Krakowski drach i prima aprilis. Jest tyż jeszcze inkszo geszichta jedna. Przecã kożdy słyszoł ô tym wioseckim drachu, smoku wawelskim, prowda? Karlusy to dziebko przemachlowali, ale tak prowdōm to było na isto tak. Miyszkoł ci tyn drach, jak go mianowali Ślōnzoki, we teli dziurze pod tym Wawelym i ôn durch ino chcioł, coby festelnie go futrować. A to z paśmnym kormikym, a to ze tuzinym fetownych kurzicōw, to na śniodanie, a to jakigoś capa, lebo ôwiecka gryfno na wieczerzŏ. I tak ci sie to kulało kelanoście lŏt. Ôroz tymu drachowi ôdmiyniło sie smacysko, jak to na wiesna, zachciało mu sie jakijś gryfnyj, wizgiernyj i niy blank chudyj baby. Nojlepszyj, kejby to była jeszcze frela, a ku tymu jōngfera. Stropili sie moc krakowske rajce i dowej fest dyszkutyrować, wadzić sie, jamrować, kero by tam baba tymu smokowi podciepnōńć. Jedyn godo tak, i drugi inakszyj, trzeci chciołby sie pozbyć wrōz swojij staryj heksy, no i take tam mecy. A tyn ôszkliwy drach niy poradziōł sie doczkać, ciepnōł tym krakowskim rajcōm, a ône ci byli happy, gryfnego kupfrowego grajcara, abo jakigoś inkszego talara. Te dziepiero zrobili haja, zaczli sie tyrpać i hadrusi, dwōch łapło tyn klepok i tak ci go dzierżyli, że napoczli ciōngnōńć kożdy kusia i że tak, tak godajōm te, co to widzieli na swoje ślepia, ôściōngli tego miedzioka do siela, a że z niego wylazła gryfno nulka miedzianego druta. Ô tym wszyjskim usłyszoł nasz ślōnski Hanys, kery sam u nos we Starym Chorzowie na kosmalowych sublach, rybniokach ze utopcami wyrobioł, bo to do szuli mioł fest pod gōrka i no chcioł ci ôn we łebie cosik zgubić, cosik kōmuś na ôstuda, lebo dlo śmiychu zbajstlować. A iże jego siestra wydała sie za krakowioka, za gorola, baby zawdy ôszkliwe i za betkami poleźliby na kraj świata, tōż sie borok tropiōł i staroł, coby tyj jego baby tak blank bez cufal tymu drachowi niy dali do żarcio, niy podciepli do tyj dziury. Uradziōł bōł ze jednym takim utoplecym, wasermonym, we czerwiōnym ancuszku i czerwiōnyj magierce, kerego Plinta mianowali, i że chycōm tego srogo i moc wypasiono cyga, tako, coby wielgachne cycki miała, wywnōntrzōm, wysnożōm jōm, a niyskorzij, coby sie tyn drach niy skapnōł, nafolujōm jōm bele cym i wciepnōm do tyj dupnyj podwawelskij smokowyj dukli. I na isto musiała być ci cyga, a niy barōn, bo barōn niy je jak na kobiyta podany. Żodno nojgorszo bali heksa niy je przeca tako szkuciato i ôbrośniynto nikej barōn, prowdo? Jak wy pokopili, wysztudirowali, tak i Hanysek to zmachlowoł. Wyfechtowoł ôd Erwina Cofałki szykowno wyżarto cyga, blōndina, musioł tu tyż dować pozōr, coby niy była łaciato i krasiato, zaszlachtowali ci jōm, nafolowali wōnglym, inkszymi roztomajtymi barzołami, żodnym tam szwefelym, jak to gorole sztyjc tuplikujōm, ino bergami wōnglo. Co jŏ byda tam eklerowoł? Fto widzioł, jak sie ze koksōw na Kościuszce, we Königshütte, mo sie rozumieć, downij smydziło, jak capiło, jak suło ze tych kōmōr do kolybōw, we nocy aże do Siemianowic blyndowało, to poradzi spokopić, co to je na isto za miksturyjo. Heftnōł, zasztopowoł basisko tyj cygi szpagatym i tak tymi cytkōma do przodku, coby sie tyn drach niy spokopiōł, że to niy dziołcha, podciep ci jōm tymu smokowi. Drach jak to drach, ôd tych cołkich smrodōw, smyndōw, kere mu ze pechola wylatywali, blank ôślepnōł i genau na tyj Cofałkowyj cygi, festnie przemachlowanyj na baba, niy ujrzoł, no, wymacoł ino. Wymacoł, dziebko pohatrusiōł i na ôstatek zeżar. Kej zeżar, tak ci mu napocznōł goreć we garle i we basisku wyrobiać, choby na jakimś laksygynie, i w te pyndy podyrdoł nad Wisła, coby sie nasłepać wody. Koksiorze wiedzōm, genau, co sie niyskorzij wyrobio, kej na wrzawy koks, ôspolōny do czerwiōności, naszpulchto sie woda. A Hanysek ze drugigo rantu Wisły kukoł, gawcoł sie, a na fajram zabrzesknōł do tego dracha, do tego smoka: „A dzisko, a mosz ty, giździe, nasz ślōnski prima aprilis?” Ojgyn z Pniokōw.